mwanchi umurigererio Ndizi TV we numurobero bwo kumenya ukuya murobero ko gukira kera ritwo rya Jumatano gucaka inse munini usuwika kinsebire cya mugoroba ekero bana tokumera n'abanyagetari aho ero twaba tugukwanira igoro ya marwaire guseme cyane giye gutokase emibere ya mwanyabantu naritwo rero nimbwate daktari gaiga witora cyo kwanira igoro yebinyinyi byenyamoreo asengo kwariganya biko gusangana nchigo ikomwere letariane Evelyn Osero ekero nongo kwenyore una nabo gotonyora asensemire ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyore wetera Ndizi TV News nabo ugo Twitter se umutandao to Twitter @Ndizi TV News osoto bwate se website yaito wetera www.ndizitv.or.ke elio togendere gusangana ya mange gono tukumwarga daktari elio emanyekaniere ningo na ngaiga agokora imirimo karibu sana daktari. Asante mbiamono asama yetangora ku master mukwa umugaga ko Paulo boke je gokora nyamaya muna epieduketa asenya getari ya nyamaya na bera igese myaka itari make kuru 209 paka bono iganonda epieduketa no muntu rekatyo munyagetari na barwaire je bono muntu re midieta katigati yaria ngwereka sabarwaire bali babwate mechando na ingi bagweneta gukora basomye role model eria ebwenete ko kubwatiwa karibu sana tobe tokora nimete buna kwaberega igabanta bangi babire baguchasenya gitari yega kuri ngori wa ebinyinyi byenyamoreo ebitokoroka HIV and AIDS ase umuntu w'egesongo kero kindi no toerere HIV ningi na AIDS ningi nari umwancu murigerere yaramanya mbiyamono bono kurachakira magana ya HIV nebinyinyi birasamanye ngaime kere bire samanyinga ime mbibwati diogora tena kwanyure diogo bwene to ne binyinyi bya kira samanyinga bimenye tororo AIDS ne kere kwa bire stages injiro rogwetera kere kwa rwade nyamoreo bwange togene nyagetari mapema ose bwango chikonyora mariogo ngoikore stage itoka stage 2 stage 3 kero gwata maote kero gwate mechande menge yatoka ibono gobwate AIDS nero to ka AIDS igonto tebe HIV ne binyinyi bikoreta AIDS HIV ne binyinyi bikoreta AIDS aigure gukwanira stage 1 stage 2 stage ni renga chirekera umuntu abwate stage na wajira baka stage 4 bono stage ntangani ne kwanyorire virus bono go stage 1 stage 2 ekero kwanyodo burwaire boria obwata maote ataragendegeka ubwata maote make egore miyo yago tirimboka na birara togerio tirikuriete andonsi iyi stage 2 bono stage 3 na birara toke ese moya eje mu mubere muno riga guchikana emioro gatia pakansi bakari ko bunse guchense meyemo kwa bere paralyzed igwajire stage 3 kero kende ebinyinyi biga byenyamoreo naki umuntu akubinyora uratwerera ebinyinyi bebe munyareo naboko binyora chinjira kire chinyinge enjira yemo ekero umwana akoiborwa omungina ari murito aiboro umwana lyako muibora iga naboko nyabigotambugera gwetera lyo konyora kuri umwana kwa PMTCT mother to child transmission naboko binyora gwetera enjirende naboko nyora obekerwa manyinga atari ataskilini ribiya naboko nyakwa binyore gwetera manyinga ari kwa bekerwa enjirende yani protected sex ekero tar kobeka chikondo musotar gutumeke kinge ngiya naboko nyora binyinyi biri gwetera ngono enjirende naboko binyora gwetera achana bo muntu konyora achari njera bodi mu aguri ne gari amanyinga yandabe contaminated na ya umukunane nabo muntu ria botambokeria enjirende gisindani sindani nabo muntu oranyore sindani ya betiro muntu na yeko bete nabo konya gwatambokeriwe ekera manyinga ria gosona bana boko binyora gwetera abo ase ekeranyo ekero aba nyina bakogonje kero mungina igwiro mwana komogonje kingirira umwana nyore binyinyi benyamore nabo yeko nyora umwana nyore binyinyi kiagera onyote chitinya getari mario na rora bwenete ko egonyete chitinya getari na ndai bodre nyagetari inka na bakonyora ekero ne kyumuntu akora amanye buna nabwate binyinyi benyamore iga indasinya getari ekero umuntu akora amanye nabwate binyinyi benyamore umuntu uyo ngotwara redi berera rinyinga somubere utwara ngonya kwa sensi gware
otwara ngonya kurwara aro oburwire bonde bogojigocha bwa mubekanse otoka botuko tari korara biya kugira mura omuntu yene ejine sai simbo tomusi chiokoro kino muntu na basa gutwara oburwire bwo nyamoleo lakini ogobe kuja kabisa no kwenda nyagetari opimwe umanye kumanyikana omuntu yene abwate endwari yo nyamoleo lakini ogopimira muntu maiso okay igo totebe binyinyi bya nyamoleo bya HIV na AIDS mbibiekaine ani signs cha HIV na AIDS na basaba sacha na boigo abasibakinchibiekaine tabautinete iyo aike kange ngana na kiekero omuntu agupima gusekekera abeire gakonyorwa nebintu bina wateba gukumira na kibwanchani iki kange ngana na kyumuntu abwenerete kwenda nyagetari gupima korra guse nabwate enyamoleo kakebwene tukuirekera mwanyorane negente kuna bototebe kwanyore guse gwakorete ngono guse gwanyobeke tu amanyinga goikuko ore metinye 3 umanya kwenda gupima nyagetari ebiri binyinyi biri bimanya kororekana goikuko ore metinye 3 ebe oburwire buri bimanya kororekana omuntu eranyerikana muno omuntu nabwate ebinyinyi ebigo bere nabiro byasegeka atamanyeti imechando kierie gochi yairera gusene ebinyinyi imbirete marwaire ndase omubere ebinyinyi bikoreta marwaire amanga ase omubere nabo konyora magora ayetaiyo nabo konyora tabwati inguru tari kulindagira biya akonyakorea na chiko kora kende tari konyara gukora kende okonyora ro wiki ase omubere ojo koba wiki bono omuntu gose okageire ororire chi signs echigo ororire na kero kende nababwati binyamore ochirase nyagetari una ino abanyagitari nchira kichiri moko bwati eri kubapima kumanya gusemba bwate binyinyi benyamore mbiya mono omuntu ekarachire nyagetari igago icho orikero getabo kararikero getabo teba ni nyigwete mpimwe imanyekane gose omunyagetari omurigerie omotebi konya gupimwa ori okana nanya gupimwa omotebi bono ngura sore rumu eria ura ogende rumu eria tegode bingi ojo gokoro ekero gwachire rumu eria ori ogoteba bono rumu eyo omunyagetari agotuma konya gupimwe enyamore olinde kwa madeyana akoro mwako mugima njena nyagupimwa sina nyagupimwa gesa ori omugori bono ngakino igweto pimwe ni nyigwete mpimwe imanyari yane na kiakorete ki na kiere umuntu uri manyere bwanjira na ina tageta pimwe ese kukana tatageti tago pimu na nguru kuikanjira na bweko manyana na tata pimwe amanye gupimwa ekara pimiru bona na bato komo tebyo nya gupimwa twaso komo semi ngugupima tole ibiro nyamore ngi kiagera gwajija no pimwe na yaye wangu chikorara botuko tindi korara ngo guribera ngo guchisaini chire ngo iguga inche kuno munyaketari na manyari ko mondo uyu munako iguga inere saini yemo yenyamore twamote bono onye kwanjira opima ngopima to lakini ndeke to gupima machibu garabere toto gano bwate nyamoreo gusetoke to bwati twamubolire ichibu iresa gutoka to bwati nyamoreo ngakioro jo gokora oteba ya ndera to katimbwati gese ngogendanga twamubona ichibu ndera to toka no bwate HIV nyamoreo ngakioro jo koba oteba ya bono chegendo ngelinda akore emogo ntebi chisemi chirinda akoregere menye muna bantu bande bonse bakorete ki bamenyete bona abu buna injo munyagetari akerende ga abu nabongo motebi munondo chendeiga bona no manya nimbwate nyamoro go sitimbwati basoka na yayo munyagetari munore gore roterete byeiga toro tembu yora tubwati kende inchabu abuge imana motebi munondo chendeiga na goro jenderete ga injengo nyunda mario umunyete tari kwegena ngako nango mungaina ndagiterie license injengo nyunda mario amario bona ke na motebi bono naye pimwa umanye lichiburia ngaire korete ngayobe ngayura manya bugimo bwa ngayo korete ngayo berete nyuma na tutaje kumupima ngora muburi tole nyuma bondo toje kupima no bwate bano basani bande gose musani onde gose partner yao inka oteba twamubo no bwata abana oteba bono musani oyo oroje mbwanje nere moje mupimu nere amo oteba ya mata banda basaja mono bono kukono musubaje baswadu matembalira isi ko nyagetari musajo mate gauka pakaje ko bainsepi amanya bwanjira nagende ese nje jo bwoba bono musubaje bara bwanjira na balira isi kro musubaje ajote ya nje mpime tabongo yenda kwa nere ndole na kiako koragi ndore na kini mwe bere lindore tuamupima ga tuamupima ro tore tatoma te bono kurusira manyinga manyinga to kurusia to kupime eri sakariri muno to kurusia eri mestari ebere koko ro mestari yo mogo gocha umanyaje ko to bwati virusi koko nya mestari abere ebere umanya no bwati virusi nyuma to tara mupima ko mugo to bono to esa kupima muno le buo omusacho igora chikumu uranyora no bwati virusi go chikotama kurubuo ukana ya tingo chikotama yorinyo no musacho oranseri twamotebi musacho tago seri ntoko ejise muno go chikwana nere nero mwe beri moje nyagetari apimwe tegera manyenere ngakiari ai nakiakorete ngakiere
bas bwanjira no te bono njenkonye egere nkoreki nkonya abana twaburi abana no bwate abana ni mbwate tuburi abana bari ngabari ote abana ni bwate seba bere kosoyomo tomudiri no mwana to gupima no mwana no chomorete na tokoreki tomupime twakorere twamupima twamusemire ne mistari ke gojebere kono bwate kogojoyomo gotubwati twamubekera ari omanya bone kare tukumubekera ke tumurusia manyi ke tumubrikiria manyi ke twabeka tomutebono kanyaji taikaisano orore ngi yokoraki nayo gusomera machibu into gosomera nayo gusomera tumako masomera kuligiria machibu ari tomutebono somanga machibu ere bwiko to de machibu njema ri mwante bye nego mwante ke go jimstari ebe igoni mbwate kingo jojomo igoti mbwate tomutebono to tebya ngona kioroji karbasi ria ori goteba kote bari kardasi ria ne ri goteba ri wate mstari ebe tomuri bone ekero wate ebe go ngaki oteba ni mbwate tomutebono muna gwasoma igono maene no bwate birusi byo nyamole pas tomutebono ekero gwatware birusi byo nyamole mbwanje to chakibwa mariogo soko berori na getari gakarianga na mbwanje mabwiko manyana na yandi na getari ngo nyuna nyamaya ni kogenda ande twamutenda nya gwanjira nengo nyura mariogo bono rende taria igato gokorera erumu ine yo gupima asa mariogo akane erumu getengao goko ira tore erumu i ojugo nyorana ndo gose mibonde bas twamwira rende erumu iri ende mwino ya sa mariogo ari na twamwikaransi twatebi munyagetari ororone twamutebi omogeni oyo igo munari enge igo munari twakire kabwate birusi bona te bwanjire ne achaka mariogo twamuchaki twamusemire na mariogo na kyabwenete kunyanya daktari bono ninyarikane omuntu onyore gose partner ya musi musacha no mukungu onyorone babere bakumirana umusacha abwate binyinyi byanyamoreo ninyarikane omukungu otanyore binyinyi ebyo ngo nyarikanera bande tore babere nje no mungi none nyomba enyorekane nje musacha gombwate mungi natabwati ngo nyarikana bire boigo na saba narende gutia sekero bakuibura abana ninyarikane muno abantu babwate binyinyi mbanyora abana batabwati muna bono iga nyagetari ya chire ya obosemi bwabeire rero nabo mwa omuntu akwenda iboro omwana nyagetari egera maetere narwarete akoja kliniki mapema uchakiwe kliniki oegwa mariogo agendete na mariogo nagendete kliniki egera gocha koibora twamutebia kero koibora koibora nyagetari eriogo ndoro tokomoa nikokunebera pini akonywa iria nyoru mwana igako mwana uria anywe yegere binyinje manyinga ari achigoseberekana taji kogenda so mwana sawa daktari no chiko kwanira marioga yugo baro mancho muri ne gwetenda to kwanira binyinyi binyamoreo tigaturanda sumutu mukomoke igoto basagosukare ndoirane erio togendere kuiwa mange omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi erio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bwomogusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko n'ibintu ao byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitab mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed omurigereria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busyu bwabande richi bunerimo Palamax
Executive Spa and Baba ikene kinyosi asuku gingirwa imitindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yuku gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa risangwa riririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchori yetuke yao chirangi na korolekana numunguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya kisi migori highway gusoba kirisimi asenamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isetu eyemo Palamax Executive Spa and Baba Ecology ya Tenacious Harbor niyo igoreti mirango yaye guchia sebari batagite kugera ububweni bwo tumika imetegeke gusi aburukigwa bari yabubwate alama yedi nabo bagosomera emeromubuna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomia bare chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Eyuko manyamange kubwatikana nobukoreri bwabo batarire imuyumu chukisi asamagacho a Twins Towers rirongoria kabere gosoba kirisime asenamba enotibere isate enoti sano na ibere nabwo kubandikira yuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke. Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Murieli bwana indengo kwarigania ritogenda gusanguro yebinyinyi byenyamureo karibu sana ni daktari kwa biro kwa ndengoro buna mukorinko ya gose gupima mundekera bwate binyinyi byenyamureo tumanya ngo na kimukwena na au gusena kimuko mu bwenya gose ko mwamario gaya mbia mono ekera mundu urizanjira ni nabate binyinyi byenyamureo nere bwanjira ni ngo nyora mariogo eto kumubeka sibitao byetonse ndubwate permanent register sabantu bonse byenyamureo bakobe ko register iyo twamubeko twambuli details chiaje ngaji yakorwa partner yana kyakorwa ototebya twali kanse twambuli namba yesimi to namba yesimi twambuli kinyura sakurwa ototebi twali kanse twamugorere file keto amugorere file twamoe namba ne cohort yo mwaka uria achira clinic osomutinyoria twamoe namba kuna chibwate kurugoro go chance boneka twamoire akadi ngarora gakekayiro tokomwa akuna kwa akadi kaja guchuchira clinic gaga kurusie file yaye basi twamuchakia mariogo twamoteyo mariogo aja guchikochaka igo kunyo mariogo aja igari type ibere igo eriogo ryo kurusia onyo eita mambia gose morogoba bono no monyano ryo gochora chinsa guchikunyunga ria konyora renka akonyo ryogo riribia ekere twamoire ryogo twamoteyo ryo kurinywa ekere chinse tubwate masa 24 Eri serituko onya gogo chaka sambili okonyo sambili na likuwa kwa rushe ko nini ya mona ige ko nini ya mukwanyo kare kwa nyure ndende kwa genda bakali tuko dina ndeba kawaje ko kamoro ba ko sema ndi muna tumuna kwa ibuye ko chole na ndi konyo ko nini eria ko nini eria nge gutanga bone virusi byo byabi mume kya bibwata byabi gitiramo bono mbiri tori konyora virusi binde na ndi bibi konya ko byara na ibiko kibyara ra kitoro ko ni to ko mo ige ko rali virusi biri kitoro
ebirusi birimbi konya koiborana biasundoka biarara biakira na arike ojo ikari ribitato chikogorora ntwa bieko nini na ndibiere na biarara eke kakengana na kyumuntu agwente gutarira nyagitari ekiragende tukunywa marioga yaiga mbiya mono eke omonto mutangani kabisa nya tubekane na bwate ebirusi etoko mwa marioga yechi wiki ibere amatuko ari 14 ogenda unywa marioga aria amatuko 14 na endo irana na ndekera achire twa mwa marioga amatuko ya 28 days onyo matuko ya amatuko 28 days paka ukore metinyi sita ochicha na ndi akunya gocha umutinyi bakokore metinyi sita ngocha twa murusi amanyinga na ro to kumurusi twaji ko pima twara na eba marioga yako ndigwa na ine na manyinga ari aje gose ndigwa na ine manyinga twa murusi agenda ati ko pimwe lab agocha irukeri cyo gosairwa busia aje apima baada machibu achire nkonyora tora machibu aja gari LDL ndogwa amachibu aja gari LDL egoteba logwa dynamic level bona manyingari yarekana virusi bini manyanga be copies chini je korekana asa manyingari binyinyi biyo bikonya koiborana evidence pi igoto marioga tu amoete regimen tu amoete ne rengia nama na manyingaye ni nyarikane buna umuntu kiragenda tukunywa marioga yaiga na muretere madara ndo cia mubiro ngo nyarikanere na bono mbaroro batari kunywa septrin bako kunywa septrin ya muretera onyora kubimbo so mubere bone to kumutiki septrin kura mubodo na marioga to kwa septrin mwanga inero so mubere kunywa guye koja gose kuyagia otote biya ya kunywa septrin biya sto konyora nguye ngomo oreterere mochande shida to kumutiki mwana septrin to mwanero reko kwa adoption to amwero twamugenderi bari septrin iranyarikana renda marioga yonse type chonse cyangiro mubiri bw'umuntu marioga tabwati side effect yende araje kwanga omuntu omubere nesera challenge yo jaba bera neri yokomera ikegere konini rigere network neri gobere challenge yokomera bone to kumwa advice tanye sunyunda lakini onye gutorana yabe enke engusu umanya bakoraki umanya komera mbono yanyarikanire buna umuntu oikire konyorekana nabwate binyinyi benyamore asumubiro ngento kikeria bwente kumanya kinga kiyawe agenderete kunywa marioga yaiga na kumenya n'ibinyenye byasa ubuyima bwaye bw'amatukari buse egeta kumenya ngeti na marioga ya kerakoegwa tari ko bwena pi utatiga bigo byago agokaria makari aria amwe binyi bigo nyakoigorana byanya kumuria umubere penya kumunyunda amanyingo umubere binyi byone bikorara kitoro byasundoka bigo nyakoigorana ebinyenye benyamerombi mbirero umuntu asire ubuyima bwaye na bigo bwange kunywa mariogo gusonywa mariogo miti mwako yomo uchiutika nandi kunywa mariogo na nemo mwako ndo yomo na bigo korete umuchando na bigo garusiri bugima bwa ikegera tubwatie machikanya getari bone bitango mbiri bye byase abantu kerokende batara iko abatabwati binyi binyamoreo ebintu mbiri bibiri babwenta gukora eryo gwetanga tiba nyore binyibi ebintu biboneta abantu bakore tibanyore binyinyebi muna bono ekero omuntu maitino bwatumo partner yao tigara ne partner yao tigara ne gutware partner nere kando ekine getanga ekemo gutware omwanjo yomo usutwara macha ensoko ya yemo eyokonywa ekina getanga ekemo uranyare gwetanga tonyore binyinyi byenyamoreo ebintu binde mbiri byebi nebintu binde munabono gisindani erifukana n'abantu gokonyora gisindani muntu akoje gosenenda naye tiako urambure gokona nanjiri gundi arenga na njendusi igone ne njere yemo uti konyora gwetere sindani muntu yakoje naye kwanyenyorre bono erifukana n'ebintu binga munebyo namangana yo gotu gose kero tonyore gosene accident yechiga chabere chikonyorekana umuntu akiri gosena manyinga ngorware tiga kogenda gukwa gukuro omuntu ore okurwa manyingo utabwati gloves gosotabwati onya tubwati gloves bigino ni karatasi jichwara jiri arengo beke kumani okonyo omuntu rakike ko kunyoka busaiga na basoko konyo omuntu na magoko utabege tikende netero munda yendo tukunya marioga yega nyamoreo chindagera nchiroro rabwenete gotiga ko gotumeka ndagira nchi yabwenete gotiga gotatige bintu rakani gotige ebinde byebike muna chikwinja ebinde bwate chiasi dibuna chisoda chinyinge no bwenete otige ekegera bintu birimbi bwate madara ya mange daktari chinga kechinga gete kwa korere obokoreri buna umunyagitari obukurwa bosemiane nego cyasa abantu ngageta abantu nabange babiri bagucha sinyagitari kuri ngori we binyinyi binyamoreo ingora kwanera about statistics cy'abantu bariya bakonyora ibinyinyi binyamoreo na kinambe yagenda komenta kana usinegendera gokea na inde mpantoki ane no konyora bakonyora ibinyinyi biga binyamoreo muna bono iga
abantu abange bakonyora ebinyinyi ebio nyamureo na abana bari emyaka 14 mpaka emyaka 24 abo nabwo abange mono bakonyora ebinyinyi ebio nyamureo bono egento bioka ndabatebi nkeri abantu mbuya mutige ko wanyanya mubwati njire endonge tegere nari mutanyora ebinyinyi ebio nyamureo igekero ukoreng'aniwe okurigereria emyaka ya maegana bono omobaro oyo nogenderete gukina bono turi gukina mono noiranete ensasi nene tukineti mono nore ense yake ekiagere nengaki eri yakare ebiarenge igoro mono lakini boneka muna obumanyi bwagete abantu banyora ogosemi gobare abantu rero bapungusete yake neiranete ense nase ensemo y'abasubati n'abasacha mbantu ki mono okonyora bakobwambukire oburoiro basobwango mono abantu bakwambukirwa mono ase eng'encho abasubati abagwetokesa gocha nyagetari bono bokonyeretie abasubati gere nyinge kubwira yabasacha ambia mono mwancho muri bono kwabere goko igoro yebinyinyi byenyamureo nkikeri gwenta gokore rwetanga kurwase ebinyinyi biga gwekachinga china somo rubero bokomenyo kuyo no koretwa sore na nche Evelyn Osero nakukendera utobwate sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyore wetera Ndizi TV na mwigo okonyora se website yetu www.ndizitv.or.ke ero tugendere musanga naya mange